Me llamaron ladrón en la cara. Con esposas heladas mordiendo mis muñecas. Mientras el cajero del banco repetía mi nombre como si fuera una maldición, Carlos. ¿De dónde sacas tanto dinero? Pensé que mi vida se acababa allí. En el polvo de Jaén. Pero entonces Javier irrumpió como un vendaval. Su traje italiano contrastando con el uniforme raído de los policías. Y gritó, ¿mi novio un ladrón? ¿Idiota? Soy yo quien le da todo. Aquel día. El secreto que nos unía se rompió como un cristal bajo el sol andaluz. Y el mundo entero vio lo que yo había escondido por años, un amor que valía millones. Pero que me había costado el alma. El sol de Jaén caía a plomo sobre la plaza de la Constitución. Como si el cielo mismo quisiera castigarme por atreverme a soñar en voz alta. Yo. Carlos Ruiz. Un chico de 28 años con las manos callosas de podar olivos en las fincas de mi familia. Acababa de retirar 10.000 euros de mi cuenta. No era mío. Por supuesto. Era de Javier. Siempre había sido de Javier. Pero en ese banco cutre de la calle Bernabé Soriano. Con sus paredes amarillentas por el humo de los puros y el olor a café rancio. Nadie lo sabía. Nadie excepto yo. Y el peso de ese secreto me aplastaba como las piedras de los antiguos molinos que salpicaban el paisaje de mi infancia. Crecí en las afueras de Jaén. En un pueblo donde los olivos se extendían hasta donde alcanzaba la vista. Como soldados silenciosos que custodiaban secretos que nadie quería oír. Mi padre. Un viudo amargado que regentaba una cooperativa de aceite. Me había educado a golpes de cinturón y silencios eternos. Hombres como nosotros no lloramos. Carlos. No pedimos. Tomamos lo que es nuestro. Pero yo nunca tomé nada que no me doliera después. A los 16. Cuando mi primer beso robado con un compañero de clase en el baño del instituto terminó en un puñetazo de mi viejo. Aprendí a enterrar todo lo que ardía dentro. Ser gay en Jaén no era un pecado, era una carga que te rompía la espalda antes de que cumplieras 20. Javier entró en mi vida como un espejismo en pleno agosto. Lo conocí en una feria de maquinaria agrícola en Úbeda. Hace 3 años. Él. Con su acento madrileño pulido y su sonrisa que parecía tallada en mármol de Carrara. Era el hijo de un magnate del aceite de oliva premium. Dueño de viñedos en La Rioja y propiedades en Marbella. Yo era el mozo que cargaba cajas de muestras. Sudando bajo una camisa raída. Nuestras miradas se cruzaron cuando él probaba un aceite virgen extra. Y yo derramé una botella entera sobre su camisa blanca. No pasa nada. Chico. Al menos ahora huelo a Andalucía de verdad. Dijo. Y su risa fue el primer rayo de sol que no quemaba. Desde entonces. Fuimos un secreto a voces en mi cabeza. Pero un susurro en el mundo real. Javier venía a Jaén los fines de semana. Se hospedaba en un hotel discreto en el centro. Y yo me escapaba de la finca familiar con excusas torpes, voy a ver a un amigo a Linares. Nuestras noches eran un torbellino de piel y promesas susurradas en la penumbra de moteles baratos. Donde el aire olía a jazmín y a culpa. Él me hablaba de su vida en Madrid. De las fiestas en chalets con vistas al Retiro. De cómo su padre lo presionaba para casarse con una heredera de Sevilla. Pero contigo es diferente. Carlos. Eres real. No como esos pájaros de cristal. Y yo. Con el corazón en la garganta. Le creía. O al menos. Fingía creerlo para no ahogarme en la duda. Pero la realidad de Jaén no perdonaba sueños importados. Mi familia me veía como el hijo pródigo que no acababa de encajar, mi hermana mayor.
María. Casada con un capataz de la cooperativa y con 2 niños que corrían descalzos por el patio. Me lanzaba miradas de lástima cada domingo en la misa de la catedral. Carlos. ¿Cuándo vas a sentar cabeza? Mamá se revuelve en la tumba. Mi padre. Con su bigote canoso y sus manos temblorosas por la artrosis. Solo gruñía, trabaja más. Sueña menos. Ellos no sabían de Javier. Ni de los euros que él me transfería cada mes para ayudar con la finca. 10.000. Esta vez. Para pagar una deuda que mi viejo había contraído con prestamistas de Granada. Javier insistió, es lo mínimo. Amor. Tú me salvas cada vez que me miras. Entré al banco esa mañana con el estómago revuelto. Como si presintiera la tormenta. La cajera. Una mujer de 50 con el pelo teñido de un rubio chillón y un crucifijo colgando del cuello. Me miró de arriba abajo mientras tecleaba mi PIN. ¿De dónde sales tú con tanto dinero? ¿Ruiz? ¿Ganaste la lotería o qué? Su voz era un cuchillo envuelto en algodón. Y los clientes en la fila, un viejo agricultor con sombrero de paja y una madre con un carrito de bebé, giraron la cabeza. Sentí el calor subiendo por mi cuello. El mismo rubor que me delataba en la adolescencia cuando mi padre me pillaba mirando a los chicos del equipo de fútbol. No es mío. Murmuré. Pero ella ya había pulsado el botón de alarma bajo el mostrador. 2 minutos después. La policía local irrumpió. Con sus uniformes azules y sus porras balanceándose como amenazas mudas. Señor Ruiz. Acompáñenos. Sospecha de blanqueo. Me esposaron allí mismo. En medio del banco. Mientras la cajera repetía, lo vi nervioso. ¿Oficial? Demasiado nervioso. El viejo agricultor negó con la cabeza. Y la madre apretó a su hijo contra el pecho. Salí a la calle bajo el sol cegador. Con las esposas cortándome la circulación. Y el mundo de Jaén, mi Jaén. Con sus olivos centenarios y sus fiestas de la vendimia, se convirtió en un jurado silencioso. En el coche patrulla. Camino a la comisaría en la Alameda. Me rompí por dentro. ¿Qué diría mi padre? ¿Qué pensaría Javier cuando lo llamara desde una celda? Lloré en silencio. Las lágrimas saladas rodando por mis mejillas mientras el paisaje de olivos pasaba borroso por la ventanilla. Pensé en las noches en que Javier me abrazaba. Su aliento cálido contra mi nuca, nadie nos separará. Carlos. ¿Te lo juro? Pero las promesas. En Jaén. Se evaporan como el rocío al amanecer. Llegamos a la comisaría. Un edificio gris con ventiladores zumbando en las ventanas. Me metieron en una sala de interrogatorios con una mesa rayada y una bombilla desnuda que parpadeaba como un corazón defectuoso. El inspector. Un tipo fornido con bigote recortado y ojos de sabueso. Se sentó frente a mí. ¿De dónde viene el dinero? ¿Ruiz? ¿Drogas? ¿Robos en las fincas? Negué con la cabeza. La voz atascada en la garganta. Es un regalo. De un amigo. El río. Un sonido seco como las hojas de olivo en invierno. Amigos que regalan 10.000 euros. Claro. En Jaén. Eso huele a mafia. Horas se convirtieron en un limbo eterno. Me quitaron el teléfono. Pero antes logré enviar un mensaje a Javier, ayúdame. Banco. ¿Policía? Luego. Nada. Solo el tic-tac de un reloj invisible y el eco de mis propios pensamientos.
Recordé la primera vez que Javier me dijo, te quiero. En un mirador sobre el castillo de Santa Catalina. Con las luces de Jaén titilando abajo como estrellas caídas. Eres mi refugio, Carlos. En este mundo de locos. Tú eres lo único sano. ¿Y yo? ¿Idiota? Le creí. Ahora, esposado a una silla. Me preguntaba si nuestro amor era solo otro sueño andaluz. Frágil como el aceite que se quiebra al tocar el fuego. Al atardecer. La puerta se abrió de golpe. No era el inspector. Era Javier. Con el rostro pálido bajo su piel bronceada. Flanqueado por dos abogados de traje negro que parecían salidos de una película de Almodóvar. «Soltadlo ahora mismo», rugió. Su voz resonando en las paredes de hormigón. El inspector se levantó de un salto. Balbuceando excusas. Javier se acercó a mí. Sus manos temblando al tocar mi rostro. Lo siento. Amor. Llegué en cuanto vi el mensaje. ¿Estás bien? Asentí. Pero las lágrimas traicioneras rodaron de nuevo. En ese momento, con los ojos de toda la comisaría sobre nosotros, él me besó en la frente. Un gesto casto pero cargado de promesas rotas. Y el mundo, por primera vez, vio lo que éramos, dos hombres enamorados. En una ciudad que aún no estaba lista para nosotros. Pero el beso no borró el daño. Salimos a la noche jaenera. Con el aire cargado de olor a azahar y a humo de chimeneas. Javier me llevó a su coche. Un Audi reluciente que contrastaba con mi viejo Seat destartalado. Vamos a mi hotel. Mañana lo arreglamos todo. En el trayecto. El silencio era un abismo. Yo miraba por la ventanilla. Viendo las siluetas de los olivos como fantasmas acusadores. ¿Por qué no me dijiste que tu familia estaba en problemas? Preguntó él al fin. No quería ser una carga. Tú ya tienes suficiente con tu padre. Él suspiró. Apretando el volante. Eres mi vida. Carlos. No una carga. Aquella noche. En la suite del Parador de Jaén. Con vistas al castillo iluminado. Intentamos reconstruirnos. Sus besos eran urgentes. Como si quisiera borrar las esposas con su piel. Pero cuando me miró a los ojos, vi el miedo en los suyos. Esto no puede seguir así. Tenemos que contarlo todo. ¿Y yo? ¿Exhausto? Solo pude susurrar, no en Jaén. No todavía. Los días siguientes fueron un torbellino de reuniones con abogados y transferencias bancarias que olían a tinta fresca y a mentiras bien pagadas. Javier contrató a un experto en compliance de Madrid que explicó a la policía que el dinero era un préstamo familiar de su empresa. Todo documentado con sellos notariales que brillaban como oro falso. El inspector, rojo de vergüenza, me pidió disculpas en una llamada que Javier puso en altavoz. Señor Ruiz. Un malentendido. No volverá a pasar. Colgué con el estómago revuelto. Sabiendo que en Jaén las disculpas no borran las miradas en la calle. Regresé a la finca al amanecer del tercer día. Con el sol tiñendo los olivos de un naranja sangriento. Mi padre me esperaba en el porche. Fumando un cigarro puro con las manos temblorosas. Hijo. ¿Qué demonios pasó en el pueblo? María dice que te llevaron preso. Su voz era un gruñido bajo.
Pero sus ojos, esos ojos azules que yo heredé, traicionaban el pánico. Mentí. Como siempre, un error con el banco. Papá. Deuda de la cooperativa. Ya está pagado. Él me miró largo rato, exhalando humo que se enredaba en el aire matutino. No me mientas. Carlos. Eres mi sangre. Si hay algo. Se calló. Y el silencio fue peor que cualquier grito. Lo abracé torpemente, sintiendo sus huesos frágiles bajo la camisa. ¿Todo bien? Viejo. Todo bien. Pero nada estaba bien. Javier se quedó en Jaén una semana más, alegando asuntos de la empresa. Pero yo sabía que era por mí. Paseábamos por los senderos de olivos al atardecer, sus dedos entrelazados con los míos en la sombra de los troncos centenarios. Imagíname aquí para siempre, decía él, recostado contra un árbol, con el viento susurrando en las hojas plateadas. Dejamos Madrid. Compramos esta finca. Hacemos nuestro propio aceite. Yo reía, pero por dentro se me clavaba una espina, él, con su mundo de yates y cenas en el Plaza Mayor, yo, atado a la tierra seca de Andalucía, donde el amor entre hombres se susurra en las tabernas. No se grita en las plazas. La presión empezó a filtrarse como aceite viejo. Mi hermana María me acorraló en la cocina un mediodía, mientras pelaba patatas para el cocido. Carlos. Ese hombre que vino a buscarte. ¿Quién es? Lo vi en el parador. Con traje de rico. ¿Es tú? Amigo. Su voz era un hilo tenso. ¿Y sus ojos? Idénticos a los de mamá. Me escrutaban. Dudé. El cuchillo temblando en mi mano. Solo un socio de negocios. María. Nada más. Ella dejó caer la patata. El agua salpicando el suelo de baldosas. No me tomes por idiota. En este pueblo. Todos hablan. Dicen que te besó en la comisaría. Como si fueras. No terminó la frase. Pero el maricón flotó en el aire como un insulto no dicho. Me dio la espalda, murmurando algo sobre el pecado y la familia. Y yo salí corriendo al olivar, donde los árboles no juzgan. Javier notó mi silencio esa noche, en la cama del hotel, con las sábanas revueltas y el olor a su colonia, sándalo y bergamota impregnando todo. Estás lejos. Amor. ¿Qué pasa? Le conté lo de María. Las miradas en el mercado. El modo en que el tendero de la plaza me había servido el pan con una sonrisa torcida esa mañana. Sienten que les debo explicaciones. Como si mi vida fuera un escándalo público. Él me atrajo contra su pecho, su corazón latiendo fuerte bajo mi oreja. Entonces hagámoslo público. Yo hablaré con mi padre. Le diré que eres mi pareja. Nos mudamos juntos. Lejos de todo esto. Sus palabras eran miel. Pero yo sabía el veneno debajo, su familia. Los Delgado. Dueños de la mitad de los olivares premium de España. No aceptarían un yerno de Jaén con manos de jornalero y un secreto que apestaba a tabú. Al día siguiente. El primer golpe real llegó por correo. Una carta anónima. Metida bajo la puerta de la finca. Con letra temblorosa, sospechoso de ladronzuelo. ¿Qué hace un marica como tú con dinero de ricos?
Vuelve al armario o te quemamos la casa. El papel se arrugó en mi puño. Y el miedo se instaló en mi pecho como una raíz profunda. No se lo dije a Javier, él ya tenía suficiente con las llamadas de su padre, exigiendo que regresara a Madrid para cerrar un trato en Toledo. Una semana más. Carlos. Luego. Lo resolvemos todo. Pero las semanas se estiraban como las sombras en el olivar al mediodía. Intenté normalizarlo. Volví al trabajo en la cooperativa, podando olivos con el machete que mi abuelo me dejó, el sudor mezclándose con el polvo rojo de la tierra. Los compañeros me miraban de reojo, cuchicheando cuando pasaban con las mulas cargadas de aceitunas. Oye, Ruiz, ¿ese ricachón es tu sugar daddy o qué? Las risas eran como latigazos. Y yo tragaba saliva, respondiendo con un cállate y trabaja. Pero por dentro, la rabia bullía. ¿Por qué tenía que esconderme? ¿Por qué Javier? Con su fortuna, ¿no podía simplemente comprar la aceptación que yo suplicaba en silencio? Una noche, después de una cena tensa en casa, mi padre bebiendo demasiado vino de la casa y María evitando mis ojos, Javier me llevó a un bar de flamenco en el centro. Un antro con paredes encaladas y guitarras colgadas como cruces. Bailamos pegados en un rincón oscuro, su cuerpo moviéndose al ritmo del cantejondo. Y por un momento, el mundo se redujo a nosotros. Te amo, Carlos. Más que a nada. Sus labios rozaron mi oreja. Y yo me perdí en él, olvidando las cartas, las miradas, el peso de Jaén sobre mis hombros. Pero al salir, el destino nos jugó su carta sucia. Dos tipos del pueblo. Conocidos míos de la infancia, hijos de capataces. Con aliento a cerveza y rencor acumulado. Nos esperaban en la calle Mayor. Ruiz. ¿Enseñando trucos al madrileño? Uno de ellos. Paco. El más grandullón. Me empujó contra la pared, su mano oliendo a tabaco negro. Javier se interpuso. Su voz afilada como un cuchillo, quítate de en medio. Palete. O llamo a la Guardia Civil. Paco rió, escupiendo al suelo. Vaya. El maricón rico defiende a su putita. Jaén no es sitio para vuestras mariconadas. El puñetazo vino de la nada, sentí el crujido en mi mandíbula antes de ver las estrellas. Javier gritó. Y hubo forcejeo. Sirenas lejanas. Pero el daño estaba hecho. Caí al empedrado. La sangre caliente en la boca. Y el odio de mi propia tierra me salpicó como barro. En el hospital. Con la mandíbula vendada y el orgullo hecho trizas. Javier veló mi sueño en una silla de plástico. Esto no puede continuar. Mañana hablo con mi padre. Nos vamos. Pero yo. Con la voz pastosa por los analgésicos. Solo pude susurrar, es mi casa. Javier. Mi Jaén. No puedo huir. Él me besó la frente. Lágrimas en los ojos. Entonces lucharemos. Juntos. Pero en la oscuridad de la habitación. Con el pitido de los monitores como un requiem. Supe que la lucha ya había empezado. Y que el precio sería más alto de lo que cualquiera de los dos podía pagar. La noticia corrió como reguero de pólvora. Al día siguiente.
El Ideal de Jaén publicaba una nota breve: incidente homofóbico en el centro, detenidos 2 locales tras agresión a pareja gay. Mi nombre no salía. Pero todos lo sabían. Mi padre me llamó desde la finca. Su voz quebrada: hijo. Ven a casa. Hablemos. Y María. Por primera vez. Me envió un mensaje: lo siento, Carlos. Sea lo que sea. Eres mi hermano. Pero las grietas ya estaban hechas. Y el secreto que Javier y yo compartíamos se filtraba como aceite de una prensa rota. La convalecencia en la finca fue un purgatorio lento, donde el tiempo se medía en cucharadas de sopa de ajo y en las visitas furtivas de Javier, que llegaba en su coche con paquetes de frutas de Mercamadrid y promesas envueltas en papel de regalo. Mira. Amor. Mangos de importación. Para que sientas un poco de exotismo en este desierto. Intentaba bromear. Pero sus ojos, esos ojos verdes que me atraparon en Úbeda, estaban nublados por la culpa. Él se culpaba por el bar. Por no prever el odio que Jaén guardaba como un vino agrio en sus bodegas. Yo. Con la mandíbula aún hinchada y un hematoma que se extendía como una mancha de aceite. Le decía: no es tu culpa. Es este sitio. Siempre lo ha sido. Mi padre rompió el hielo una tarde. Mientras podábamos olivos juntos, él con su bastón. Yo con el brazo en cabestrillo. El sol filtraba a través de las hojas, pintando rayas de luz en su rostro arrugado. Carlos. Tu madre. Ella sabía cosas de ti. Antes de morir. Me lo confesó una noche. Después de que te pillara con ese chico del instituto. El machete se me resbaló de la mano, clavándose en la tierra seca. ¿Sabía qué? Él suspiró, apoyándose en el tronco. Que no eras como los demás chicos. Que mirabas al mundo de otra forma. Me dijo: déjalo ser. ¿Antonio? ¿Es nuestro hijo? Lágrimas silenciosas rodaron por sus mejillas, surcando surcos en el polvo. Fui un cabrón. Te pegué por miedo. No por odio. Pero ahora. Ese Javier. Si te hace feliz, tráelo a casa. Basta de esconderse. Aquellas palabras fueron un bálsamo. Pero también una herida abierta. Esa noche. Se lo conté a Javier por teléfono: él había volado a Madrid por negocios. Y su voz se quebró al otro lado de la línea: Dios. Carlos. Tu padre. De verdad. De verdad. Quiere conocerte. Hubo un silencio largo, roto solo por el zumbido de la conexión. Mi padre no será tan fácil. Me ha citado mañana en la mansión de La Moraleja. Hablemos de tu futuro. Javier. Su tono era amargo. Y yo imaginé al viejo delgado, con su puro habano y su biblioteca llena de trofeos de caza, midiéndome como a un insecto bajo su bota. Mientras tanto, Jaén bullía a mi alrededor como una olla a presión. Las visitas al pueblo se convirtieron en un campo minado. El panadero me servía con una sonrisa forzada, murmurando: ánimo. Chico, la vecina de María me cruzaba la calle para evitarme. Pero luego me enviaba un plato de migas por la noche. Y las cartas anónimas seguían llegando. Ahora con fotos granuladas de Javier y yo en el mirador, pegadas con cinta adhesiva: fuera. Pervertidos. Jaén es de Dios. Quemé una en la chimenea.
viendo cómo las llamas devoraban nuestras sonrisas. Pero el humo se quedó en mis pulmones, asfixiándome. Javier regresó 2 días después, con el rostro demacrado y una carpeta de documentos bajo el brazo. Cenamos en el parador, bajo las bóvedas mudéjar iluminadas por candelabros de hierro forjado, con el rumor de la fuente como banda sonora. Mi padre lo sabe todo, dijo, pinchando un trozo de cordero asado sin apetito. Todo. El dinero. El beso en la comisaría. El bar. Un detective privado. Dice que soy una vergüenza para la familia. Sus manos temblaban al verter el vino tinto de Bailén. Y yo cubrí las suyas con las mías, sintiendo el pulso acelerado bajo la piel. ¿Y tú? ¿Qué le dijiste? Él levantó la vista, ojos brillando con una mezcla de rabia y determinación. Que te amo. Que no hay trato en Toledo ni en ningún sitio que valga más que tú. Que si no lo acepta, renuncio a todo. El corazón me dio un vuelco. Un mezcla de euforia y terror. ¿Renunciarías a tu herencia? A las fincas. Los coches. Todo. Él asintió, besando mis nudillos. Por ti. Sí. Pero no será fácil. Me ha dado un ultimátum, o te dejo, o me deshereda. La cena se enfrió en los platos, y el flamenco lejano sonaba como un lamento. Salimos al balcón, con Jaén extendiéndose abajo como un tapiz de luces y sombras. No quiero ser la causa de tu ruina, Javier. Él me abrazó por detrás, su aliento cálido en mi cuello. No eres la causa. Eres la cura. Pero la cura empezó a envenenarse pronto. Al día siguiente, mi teléfono no paraba de vibrar con mensajes de números desconocidos, maricón mantenido. Vuelve al pueblo y te rajamos. Uno incluía una foto de mi padre durmiendo en el porche, tomada desde Los Olivos. El pánico se instaló como una niebla espesa. Se lo mostré a Javier, y él palideció. Llamo a la policía. Esto es acoso. Pero yo lo detuve, en Jaén. La policía es de aquí. Peorará las cosas. En cambio, decidimos confrontar lo inevitable, una cena familiar en la finca, para presentarlo oficialmente. La noche llegó con un viento sur que traía olor a jazmín y a tormenta lejana. Mi padre había puesto la mesa en el patio, con la mantelería de mamá y una jarra de sangría casera. María llegó con los niños, nerviosa pero sonriente. Y Javier se presentó con una botella de Rioja Reserva y un ramo de flores silvestres recogidas en el camino. Señor Ruiz. Un honor, dijo, estrechando la mano de mi padre con firmeza. El viejo lo miró de arriba abajo, pero asintió. Siéntate. Hijo. Y cuéntame de ese aceite tuyo. La cena empezó bien, con risas forzadas y anécdotas de la cooperativa. Los niños correteaban alrededor. Y María incluso bromeó: Javier, ¿enseñas a estos diablillos a no mancharse con el barro? Pero entonces, el viento cambió. Un vecino, alertado por el coche de Javier, se acercó al vallado y gritó: fiesta de maricones en la finca Ruiz. ¿Qué diría don Antonio? Mi padre se levantó como un rayo. Pero Javier fue más rápido: cállate. Imbécil. Esto es una cena familiar. El hombre se rió,
Pero se alejó murmurando maldiciones. El incidente rompió el hechizo. María se excusó con los niños. Y mi padre se sirvió otro vaso de sangría. Los ojos vidriosos. Carlos. ¿Es esto lo que quieres? Vivir así. Con el pueblo encima. Javier intervino. Voz calmada pero firme, señor. Lo que Carlos quiere es ser libre. Y yo lo amo por eso. Mi padre lo miró. Largo rato. Y luego suspiró, amor. En mis tiempos. Eso se guardaba para las sombras. Me dolió. Pero era honestidad cruda. ¿Andaluza? Papá. Las sombras me han comido vivo. Necesito la luz. Aquella noche. Solos en mi habitación, la misma donde crecí. Con pósters descoloridos de toreros y un crucifijo sobre la cama. Javier y yo nos amamos con una urgencia desesperada. Como si el mundo fuera a acabarse al alba. Sus manos trazaban mapas en mi piel. Borrando moretones y miedos. Y yo me perdí en él. Susurrando promesas que no sabía si cumplir. Pero al amanecer. Con el canto de los pájaros filtrándose por la ventana. El teléfono de Javier sonó. Era su padre, has cruzado la línea. Muchacho. ¿Mañana? Abogados. Pierdes todo. Colgó. Y el silencio fue ensordecedor. Javier se vistió en silencio. El traje arrugado como su alma. Voy a Madrid. A pelear. Lo abracé. Oliendo a él por última vez en mucho tiempo. Vuelve pronto. Él asintió. Pero en la puerta. Se volvió, Carlos. Si no gano. ¿Me querrás igual? Siempre. Mentí. Porque el miedo ya me roía, ¿qué sería de nosotros sin su dinero? ¿Sin su escudo? Los días sin él fueron un vacío que Jaén llenaba con veneno. Más cartas. Más miradas. Y un grafiti en la pared de la cooperativa, Ruiz Maricón. Mi padre lo borró con cal. Gruñendo, hijos de puta. Pero el daño calaba hondo. Empecé a dudar, ¿valía la pena? ¿Era nuestro amor una ilusión de ricos? ¿O algo que podía arraigar en esta tierra seca? Madrid devoró a Javier como una bestia insaciable. Las llamadas nocturnas se volvieron esporádicas. Su voz agotada por reuniones en despachos con vistas a la castellana y abogados que facturaban por hora lo que yo ganaba en un mes. Mi padre es implacable. Carlos. Amenaza con cortar todo, la empresa. Las cuentas. Incluso mi piso. Yo. Desde la finca. Con las manos sucias de tierra y el corazón hecho un nudo. Intentaba animarlo, lucha. Amor. Por nosotros. Pero cada te quiero sonaba más hueco. Como ecos en un pozo seco. Jaén. Meanwhile. Se cerraba sobre mí como una trampa de olivos. El trabajo en la cooperativa se volvió un infierno, los compañeros que antes bromeaban ahora me aislaban. Asignándome las tareas más duras, cargar sacos de 100 kilos bajo el sol de diciembre. Cuando el viento helado del norte cortaba como navaja. No queremos tu suerte de ricachón. Ruiz. Me espetó Paco. El del bar. Ahora libre bajo fianza y con una cicatriz fresca en la ceja. Respondí con un empujón. Pero el capataz intervino, basta. Carlos. Estás alterado. Tómate el día.
Alterado. La palabra me quemó. ¿Alterado por ser yo? ¿Por amar a quien amaba? En casa. El apoyo de mi padre se erosionaba. Una noche. Después de una botella de anís compartida frente al fuego. Me confesó, hijo. Te quiero. Pero Javier. ¿Te conviene? Un hombre de ciudad. Con dinero que apesta a problemas. ¿Y si te deja? Sus palabras eran un eco de mis propios demonios. Y respondí con rabia, me ama. Papá. Más que nadie. Él negó con la cabeza. El fuego danzando en sus ojos. El amor no paga deudas. Carlos. ¿Ni las del corazón? La gota que colmó el vaso llegó una mañana de lluvia torrencial. Cuando el techo de la finca cedió en la habitación de invitados. Agua por todas partes. Muebles empapados. Y yo solo para arreglarlo, mi padre con la espalda maltrecha. María en Baeza con los niños. Llamé a Javier. Desesperado, ven. Necesito ayuda. Su respuesta fue un silencio culpable, no puedo. Amor. Audiencia con el juez mañana. Si pierdo. Adiós a todo. Colgué. El teléfono resbalando de mi mano mojada. Y lloré bajo la lluvia. Sintiéndome más solo que nunca en aquel olivar empapado. Decidí actuar. Conduje a Úbeda. A la oficina local de una asociación LGTB que había visto en un flyer olvidado. La sede era un piso cutre en la calle Real. Con pósters de orgullo y una tetera silbando en la cocina. La coordinadora. Una lesbiana de 50 con pelo corto y tatuajes descoloridos. Me escuchó sin juzgar, Carlos. Esto es homofobia sistémica. Jaén no es Madrid. Pero hay recursos. Denuncia las cartas. Únete a nosotros. Firmé papeles. Grabé un vídeo anónimo para redes, soy de Jaén. Gay y orgulloso. Y no me callaré. Y por primera vez. Sentí un atisbo de poder. Pero el precio fue inmediato, esa noche. Al volver. Encontré la puerta de la finca forzada. Cajones revueltos. Y una nota en mi almohada, te vigilamos. Marica. Para. El pánico me paralizó. Llamé a la policía. Pero el agente, un primo lejano de Paco, minimizó, vándalos. Nada más. Ponle cerrojo. Javier. Al enterarse. Explotó por teléfono, voy para allá. Esto es inaceptable. Llegó esa misma noche. Empapado por la lluvia. Con maletas en el maletero. Me lo llevo todo. Carlos. Renuncio. Nos mudamos a Barcelona. O a donde sea. Pero en sus ojos vi el agotamiento. El brillo de un hombre al borde del abismo. Tu padre te matará. Murmuré. El río. Amargo, ya lo ha hecho. La confrontación con el viejo delgado llegó por videollamada. Esa misma madrugada. Javier lo puso en la pantalla de su portátil. En la cocina de la finca. Con el reloj marcando las 3. El patriarca apareció impecable. En bata de seda desde su estudio en La Moraleja, ¿esto es lo que has elegido? ¿Javier? ¿Una choza en Jaén con un jornalero? Javier se irguió. Voz de acero, es mi hogar. Padre. Y Carlos es mi futuro. El viejo rió.
Un sonido como grava, futuro. Iluso. Sin mi firma. No tienes nada. Ni un euro. ¿Quieres mendigar olivas? Yo. Al fondo. Sentí la bilis subir. Señor Delgado. No soy una carga. Trabajo la tierra que usted embotella en sus boutiques. Él me miró por primera vez. Ojos fríos como el mármol, tierra sucia para manos sucias. Mi hijo merece mejor. Javier cortó la llamada. El portátil cerrándose con un chasquido. Se acabó. Pero no se había acabado. 2 días después. Los abogados de Delgado enviaron papeles, desheredación total. Con una cláusula venenosa si insistes en esta depravación. Pierdes el apellido. Javier los firmó en la notaría de Linares. Con manos temblorosas siguió a su lado. Testigo mudo. Ahora somos libres. Dijo al salir. Pero su voz era un susurro quebrado. Libres. Sí. Pero pobres como ratas en un olivar seco. El turning point llegó esa noche. En la cama de la finca. Con la lluvia martilleando el tejado como un tambor de guerra. Javier sollozó contra mi pecho. Por primera vez desde que lo conocí, lo perdí todo por ti. ¿Valió la pena? Yo lo abracé. El corazón latiendo desbocado. Y susurré, sí. Pero ahora. ¿Qué? No había respuesta. Solo oscuridad. Y el peso de un amor que, al fin, nos había desnudado hasta el hueso. Jaén pareció oler la debilidad. Las agresiones escalaron, un neumático pinchado en mi SEAT. Aceitunas envenenadas esparcidas en el patio, el veneno lento que mata árboles en semanas. Mi padre. Al ver los olivos marchitándose. Explotó, esto es por ti. Carlos. Por tú. Forma de ser. Sus palabras fueron un puñal. Y yo. Por primera vez. Grité de vuelta, por amar. Papá. Por ser quien soy. Él se derrumbó en una silla. La cabeza entre las manos. Y el silencio que siguió fue el más pesado de todos. Javier y yo nos refugiamos en el parador. Planeando la huida. Barcelona. Un piso pequeño. Trabajos normales. Empezamos de cero. Pero en mi interior. Algo se rompía. Podía dejar Jaén. Mi raíz. ¿Por un amor que ya sangraba? La duda me carcomía. Y en las noches. Cuando Javier dormía. Yo salía al balcón. Mirando las luces del castillo. Preguntándome si el precio de la libertad era demasiado alto. El clímax no fue un estruendo de truenos. Sino un susurro en la quietud de una mañana de enero. Cuando el viento norte barría las hojas secas de los olivos como almas errantes. Javier y yo habíamos pasado la semana empacando en silencio, cajas de ropa. Fotos robadas de nuestras noches en moteles. La manta tejida por mi abuela que olía a lavanda y a recuerdos. Mañana nos vamos. Dijo él. Sellando la última caja con cinta adhesiva que crujió como un hueso roto. Asentí. Pero mi pecho era un nudo de espinas. Jaén no me soltaba, sus raíces se enredaban en mis venas. Y dejarlo sentía como arrancarme la piel. La despedida con mi familia fue un ritual andaluz. Crudo y sin adornos. Mi padre nos esperó en el porche al amanecer. Con una botella de aceite virgen extra en la mano, para que no olvides de dónde vienes.
Sus ojos estaban rojos. No sé si por el insomnio o por lágrimas no derramadas. Hijo. Si este camino te lleva a la felicidad. Ve. Pero no olvides volver. Lo abracé fuerte, sintiendo su fragilidad. Y susurré, volveré. Papá. Cuando sea el momento. María llegó corriendo desde la casa, con los niños somnolientos en brazos. Y me besó las mejillas. Cuídate, hermano. Y dile a Javier que le debo una paella. Risas nerviosas. Abrazos torpes. Y luego el motor del Audi rugiendo en el camino de grava. Pero el destino, caprichoso como un torero en la plaza de toros, nos tendió una emboscada en la carretera a Córdoba. Paco y su compinche, en una furgoneta oxidada, nos cortaron el paso en una curva cerca de Andújar. Bajad. Maricones, gritó Paco, saliendo con una barra de hierro en la mano. Javier frenó en seco, el olor a goma quemada invadiendo el coche. Quédate dentro, me ordenó. Pero yo salí, el corazón martilleando como un yunque. Déjanos en paz. Paco. Ya no soy asunto tuyo. El río, avanzando con pasos pesados. La barra balanceándose. Asunto de todos. Ruiz. Jaén no quiere vuestras porquerías. El golpe primero fue para Javier, un roce en el hombro que lo tiró al suelo. Y algo en mí se encendió. Una rabia primal que había estado dormida bajo capas de silencio y sacrificio. «¡Basta!», grité, lanzándome sobre Paco, mis puños conectando con su mandíbula en un crujido satisfactorio. Su compinche se unió. Pero Javier se levantó como un león herido, derribándolo con un puñetazo limpio. Fue un caos de golpes y maldiciones. Bajo el cielo plomizo. Hasta que las sirenas aullaron a lo lejos. La policía llegó rápida, esta vez turistas en la carretera. Alertas al móvil. Y nos separaron, Paco y su amigo esposados. Gritando insultos, Javier y yo. Magullados pero enteros. Declarando en el arcén con el viento azotándonos. Fueron ellos. Dije a la gente. Voz firme por primera vez en meses. Homofobia pura. No es la primera vez. Javier añadió detalles. Su brazo alrededor de mis hombros. Y por primera vez. No me aparté. Los miramos alejarse en el patrulla. Y en ese momento, con la adrenalina bajando y el sol asomando tímido, supe que habíamos cruzado el umbral. No era victoria, era supervivencia. En Córdoba. Paramos en un hospital para curas superficiales, un corte en la ceja de Javier. Moretones en mis costillas. Y allí. En una sala de espera con sillas de plástico y revistas mañoseadas. Él se arrodilló frente a mí. No con anillo ni fanfarria. Sino con los ojos llenos de lágrimas y una llave en la palma. Esta es de un piso en Gracia. Barcelona. Pequeño. Viejo. Pero nuestro. ¿Vienes conmigo? ¿De verdad? Lo miré. El peso de Jaén aún en mis hombros. Y por primera vez. Elegí, sí. Pero no huyendo. Luchando. El viaje a Barcelona fue un bautismo de asfalto y promesas. Cruzamos Despeñaperros con la radio sintonizando flamenco. Y Javier canturreó ahí. ¿Pena? ¿Penita? ¿Pena?
su mano en mi muslo. Hablamos de todo y de nada, de abrir una pequeña tienda de aceites artesanales en el Borne. De adoptar un perro callejero. De tatuarnos olivos entrelazados en las muñecas. Sin dinero de mi padre. Seremos pobres pero felices. Dijo. Yo reí, siempre lo fuimos. Solo que ahora lo sabemos. Llegamos a la ciudad al atardecer. Con el mar Mediterráneo brillando como una promesa de sal y libertad. El piso era tal como lo describió, un ático en una finca de los años 20. Con balcones de hierro forjado y vistas a las luces de la Sagrada Familia. Desempaquetamos en silencio. Riendo de las cajas torcidas y las fotos que se habían arrugado. Esa noche. Hicimos el amor en el suelo. Sobre una manta improvisada. Con el rumor del tráfico barcelonés como nana. «Te quiero», murmuró él contra mi piel. «Y yo a ti». Más que a Jaén. Más que al miedo. Pero el clímax no termina en besos, deja cicatrices. Semanas después. Llegó la noticia, Paco y su compinche. Condenados a 6 meses por agresión homofóbica. Gracias a mi denuncia y al vídeo viral de la asociación. Mi padre me llamó. Voz ronca, lo vi en las noticias. Hijo. Estoy orgulloso. Y el viejo delgado. En un gesto inesperado. Envió una carta, hijo. El dinero no compra dignidad. Si alguna vez necesitas. No la terminó. Pero era un puente tendido sobre el abismo. En Barcelona. La vida se asentó como arena en la playa, trabajos precarios y yo en una cooperativa ecológica. Javier en una consultoría freelance. Pero con tardes libres para pasear por el Park Güell. Besándonos sin miradas ajenas. El amor. Despojado de lujos. Se volvió más real. Más crudo. Pero en las noches de insomnio. Cuando Javier dormía a mi lado. Yo pensaba en Jaén. En los olivos que quizás ya no podría tocar. Y en el precio de ser yo mismo. Los meses en Barcelona se deslizaron como el Ebro en primavera. Tranquilos pero inexorables. Llevando consigo los sedimentos de nuestro pasado. Javier encontró su ritmo en la ciudad, clases de catalán en la universidad. Noches de tapas en el Born con nuevos amigos, un grupo ecléctico de artistas y activistas que nos acogieron sin preguntas. Y un pequeño estudio donde diseñaba etiquetas para aceites boutique. Usando mis recetas de Jaén como base. Mira. Amor, aceite Ruiz Delgado, pasión andaluza en cada gota. Reía. Pero por dentro. El apellido de su padre era una espina que aún pinchaba. Yo. En cambio. Luchaba con raíces flotantes. La cooperativa ecológica en el Poblenou era un bálsamo olivos catalanes. Menos ásperos que los de mi tierra. Pero con el mismo susurro en el viento. Pero las noches me traían sueños de la finca, mi padre solo en el porche. María vendimiando sin mí. Y Paco riendo desde una celda. Llamaba a casa semanalmente. Y las conversaciones eran puentes frágiles, papá. ¿Cómo va la cosecha? Bien. Hijo. Pero echo de menos tus manos. Javier notaba mi melancolía. Y me arrastraba a la playa de la Barceloneta. Donde el mar lamía la arena como un amante paciente. Aquí estamos vivos. Carlos. Eso basta. El precio del pasado llegó en primavera. Con una carta certificada que olía a tinta de notaría madrileña. El viejo delgado había muerto un infarto en su estudio. Con un puro a medio fumar en la mano.
Javier la leyó en voz alta. Voz temblorosa, te deja una finca en La Rioja. Para que aprendas que el amor, como el vino, madura con tiempo. Lágrimas rodaron por sus mejillas. Y yo lo abracé, sintiendo el peso de la reconciliación póstuma. Era su forma de decirlo. Murmuré. Fuimos al funeral en Madrid. De negro discreto entre primos lejanos y viudas enjolladas. Su madre, una mujer etérea con velo, me tomó la mano, cuida de él. Carlos. Mi marido fue un tonto. Pero te admiraba en secreto. Aquellas palabras curaron algo en Javier. Y en el vuelo de vuelta. Durmió con la cabeza en mi hombro. Por primera vez en paz. Jaén nos reclamó en verano. Para la vendimia. Mi padre insistió, ven. Hijo. La tierra te echa de menos. Viajamos en tren. El paisaje andaluz desplegándose como un lienzo familiar. Y al bajar en la estación de Jaén, el aire cargado de azahar me golpeó como un viejo amigo. La finca estaba igual, olivos cargados. El porche barrido. Y mi padre más encorvado pero con ojos brillantes. Javier. Bienvenido de verdad. Dijo, dándole una palmada en la espalda. Cenamos en familia María. ¿Su marido? Los niños correteando. Con sangría y anécdotas que tejían puentes sobre abismos pasados. Nadie mencionó el dinero. El bar o las cartas, solo el presente. Crudo y vivo. Paco. Liberado ya. Nos cruzamos en el pueblo. Caminaba solo por la plaza. Cabeza gacha. Y cuando me vio, se detuvo. Ruiz. Lo siento. La cárcel me dio tiempo para pensar. No era perdón total. Pero era un paso. Y yo asentí, crece. Pago. Todos lo hacemos. Javier. A mi lado. Apretó mi mano. Y seguimos. Dejando atrás el fantasma. De vuelta en Barcelona. El equilibrio se asentó. Abrimos la tienda en otoño, un local diminuto en el Gothic. Con estanterías de madera reciclada y botellas de aceite que contaban nuestra historia, etiquetas con fotos borrosas de olivos jaeneros y viñedos riojanos. Los clientes venían por curiosidad. Se quedaban por el sabor, esto sabe a amor. Dijo una vez una anciana catalana. Y nos reímos. Porque era verdad. La curación no fue lineal, hubo recaídas. Noches en que Javier despertaba sudando. Soñando con la desheredación, mañanas en que yo chequeaba el móvil por noticias de Jaén. Temiendo más odio. Pero hablábamos. Siempre, en la cama. En la playa. En la cocina oliendo a ajo y romero. Somos supervivientes. Decía él. Mejor que héroes. El final no es un punto. Sino un horizonte. Una tarde de diciembre. 2 años después. Caminamos por la Rambla. Con luces navideñas titilando como estrellas urbanas. Javier se detuvo frente a un puesto de castañas. Y sacó una cajita del bolsillo, no es un anillo de oro. Amor. Es plata de Toledo. Grabada con olivos. Me lo puso en el dedo. Y besó mis labios sin pudor. Bajo las miradas indiferentes de la multitud. Sí. Preguntó. Sí. Respondí. Y el mundo se redujo a ese instante.
Hoy. Miro por la ventana de nuestro piso. Con Barcelona extendiéndose abajo como un mar de techos rojos. Y me pregunto, ¿valió la pena el dolor? La respuesta es un susurro en el viento sur, sí. Porque el amor no se mide en euros ni en miradas ajenas, sino en la quietud de una mano entrelazada al amanecer. Y si Jaén me enseñó algo, es que las raíces no atan, liberan. ¿Volveremos? Tal vez. Pero ahora, somos libres para elegir. En el olivar de mi memoria, un árbol se yergue solo. Testigo silencioso. Y en su sombra, dos hombres caminan. De la mano, hacia un sol que no quema.